Baengh orn nyei baamh hnoi njiec an oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh mbuo yietc zungv dorh lungh nyei nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc aqv, nyungc-nyungc norm ziangh hoc nyungc-nyungc Ziouv ceix daaih bun mbuo yiem ninh ziangh hoc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo aengx duqv da'nqaang daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv. Tov mbuo norm ziangh hoc longc ziangh hoc muangx taux Ziouv nyei doz, se benx yiem yietc norm, yiem naaiv norm leiz-baaix benx yietc norm ziangh hoc gorngv taux wuov sienx fim nyei jauv. Dongh jiex daaih i norm leiz-baaix oc, gorngv taux mbuo sienx nyei jauv. Mbuo sienx naaiv mienh jiu-baang sienx nyei nyungc-nyungc, naaic dongh haaix nyungc oc. Liuz nzunc mbuo aengx daaih haiz taux mbuo sienx, mbuo nyei sienx fim yiem mbuo yietc dauh yietc dauh, bun taux mbuo dongh mbuo sienx nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh oc, nyei sienx fim. Se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim oc, mbuo maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Ging-Sou yaac nor gorngv, naaiv naaiv mbuo zuqc hiuv taux, yie yaac maaih sienx fim, meih yaac maaih sienx fim, maiv nyungc eix leiz dongh haaix nyungc oc. Liuz mbuo benx hnangv nor maaih sienx fim jauv. Hnangv naaic mbuo daaih zorqv ziangh hoc muangx taux sienx fim nyei jauv oc, benx wuov mbuo benx dauh norm naaiv wedding Iu-Mienh naaiv cuotv jiu-baang oc. Liuz leiz-baaix hnoi njiec aanx, wuov 10 hlaax 19, 2025, benx dauh norm, da'feix norm, da'faam norm leiz-baaix. Mbuo maaih norm leiz-baaix hnangv liuz mbuo benx wuov 10 hlaax mbaengx jomc aqv oc. Tin hnoi 10 hlaax mbaengx jomc aqv. Maiv bieqc 11 hlaax liuz mbuo yaac funx jienv, maaih ziex nyungc nyei zoux, ziex nyungc nyei mbenc. Norm norm leiz-baaix lengc jeiv bun mbuo haiz, bun mbuo aengx duqv haiz taux gorngv sienx fim nyei jauv. Mbuo sienx fim se hnangv nor sienx. Ninh mbuo oix zuqc hnangv nor maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Sienx fim se maiv zeiz sienx baamh gen nyei haaix nyungc, maiv zeiz sienx buv fai maiv zeiz sienx houv nyei jauv fai, baac lengc jeiv nyei sienx Tin-Hungh nyungc sienx fim. Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo nyei sienx fim, maiv zeiz mbuo yiem baamh gen naaiv, yie mbuo sienx buv henv haic, sienx mienv henv haic, houv ziouc duqv aqv. Mv zeiz hnangv nor sienx. Sienx mienv henv haic, nqemh Yesu mv henv oc, cuotv Yesu mingh houv mienv, mingh zaangc mienv daaih, houv mienv daaih zuangx กัญชา duqv กัญชา camv oc. Mv zeiz hnangv nor sienx. Fai zoux in za'eix camv, zoux in za'eix duqv houv mienv daaih, mv zeiz hnangv nor sienx. Mv baac lengc jeiv yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo oix zuqc duqv haiz taux meih ganh nyei sienx fim caux yie ganh nyei sienx fim. Mbuo maaih sienx fim naaiv norm sienx fim naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Maaih sienx fim, gorngv taux mbuo sienx nyei jauv, mbuo sienx fim. Mv nzunc mv zeiz jiu-baang nyei sienx, zeiz jiu-baang heuc mbuo sienx. Mv nzunc naaiv Tin-Hungh heuc mbuo sienx nyei sienx fim. Mv kang naaiv bun taux mbuo. Meih yaac oix zuqc hiuv, yie yaac zuqc hiuv taux gorngv, yie mbuo sienx fim naaic hnangv nor sienx, sienx Yesu mienh naaic sienx fim hnangv nor sienx. Mbuo sienx mienv ziangh hoc naaic mbuo mv zeiz, yie yaac fih hnangv, meih yaac fih hnangv, mbuo yietc zungv yiem mienv buoz-ndiev, mbuo goiv hnyouv daaih mbuo sienx Tin-Hungh ih zanc naaiv. Liuz mbuo sienx mienv ziangh hoc naaic mv haiz mienh gorngv njaaux taux sienx fim nyei jauv oc. Maiv haiz sienx mienv mienh njaaux taux mbuo sienx fim nyei jauv. Zuqc sienx mienv hnangv nor sienx, hnangv nor zoux ziouc duqv longx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih ni, maiv haiz ziangh buonv Ging-Sou kungx haiz njaaux mbuo sienx Tin-Hungh hnangv oc. Sienx Tin-Hungh norm sienx fim naaic benx yiem jienv mbuo nyei hnyouv, benx yiem mbuo mba'nziu nyei sienx fim, mbuo nyungc sienx fim. Mv zeiz gorngv nduov haih mangc duqv buatc nyei sienx fim. Hnangv naaic sienx fim ninh mangc maiv buatc, mbuo zuqc sienx. Gorngv mangc duqv buatc nyei nor jiex mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zungv zuqc sienx aqv. Mv baac mangc maiv buatc nyei mbuo zuqc sienx, ei jienv zoux, ei jienv sienx. Liuz mbuo cingx daaih maaih sienx fim, gorngv norm sienx fim, yiem mbuo nyei mba'nziu norm sienx fim. Sienx fim naaic yiem gu'nyuoz wuov, yiem naaiv gu'nyuoz, hnyouv gu'nyuoz nyei sienx fim. Mv zeiz yiem naaiv ga'nyiec, mv Mv zeiz yiem haaix ndau nyei sienx fim, maiv zeiz yiem nqa'haav maengx nyei sienx fim, mv baac yiem mbuo nyei mba'nziu, yiem mbuo nyei la'kuotv naaiv mba'nziu naaiv, mv norm sienx fim. Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor. Gorngv mbuo haaix dauh oix sienx Yesu, mbuo hiuv duqv mbuo nyei, mbuo maaih sienx fim fai mv hiuv duqv mbuo sienx nyei sienx fim benx haaix nyungc nor, mbuo mv gaengh bieqc hnyouv, mbuo mv gaengh maaih sienx fim oc. Hnangv nor. Mv baac mbuo maaih sienx fim se yiem naaiv oc, mbuo hnangv wuov, because of faith oc, janx waac gorngv, mbuo doqc bun mienh waac, zuqc doqc hoc dauh gorngv, weic zuqc sienx fim. Ih hnoi mbuo gorngv weic zuqc sienx fim oc. Sienx fim dongh a'jang gorngv jiex daaih naaiv oc, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz meih ganh nyei sienx fim, yie nyei sienx fim. Yie nyei m'sieqv dorn oc, ninh maaih sienx fim, ninh yaac maiv haih bun yie, maiv haih zorm cuotv bun yie. Yie maaih sienx fim, yie yaac maiv haih zorm cuotv bun ninh. Meih yaac fih hnangv nyei, meih benx nqox, meih maaih sienx fim, meih yaac maiv haih zorm cuotv bun meih nyei m'sieqv dorn. Meih m'sieqv dorn yaac maiv haih zorm cuotv bun meih, meih m'sieqv maiv haih zorm cuotv bun meih. Meih ganh maaih meih ganh sienx fim. Dauh dauh sienx Yesu mienh oix zuqc maaih sienx fim, cingx daaih gorngv sienx Yesu. Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo nyei, bun mbuo maaih sienx fim naaiv dauh naaic mbuo mangc maiv buatc, mbuo cingx daaih sienx jienv gorngv Tin-Hungh tengx mbuo dauh. Naaiv mbuo mangc daaih, mangc taux gorngv doqc Ging-Sou yiem wuov Hipv^lu Sou 11 zaang 30 taux 40 yiemc wuov. Ninh gorngv oc, weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim, 30 yiemc, ninh mbuo huing Ye^li^ko Zingh siec hnoi, zingh laatc ziouc mbaang mi'aqv. 31, weic maaih sienx fim, wuov dauh, weic maaih buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, Laa^hapc, maaih sienx fim, ninh a'hneiv zipv caaiv juotv wuov deix I^saa^laa^en Mienh ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daix. 32, yie oix zuqc aengx gorngv jienv mingh fai? Yie maiv maaih ziangh hoc gorngv. Gi^nde^on, Mbaalakv, Samson, Yepv^taa, Ndaawitv, Saa^mu^en, caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh. Weic ninh mbuo maaih sienx fim, ziouc mborqv hingh caaiv norm, camv norm guoqv, liepc liuz baengh orn nyei leiz, liepc liuz baengh fim nyei leiz, yaac duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Ninh mbuo buang jienv sienh nyei nzuih-baengx. Mborqv domh douz, biaux ndutv, maiv zuqc nzuqc ndaauv daix ninh mbuo mau mv baac henv jiex daaih. Ninh mbuo zoux henv haic nyei mborqv jaax baeng, mborqv baaic, mborqv mbaaix ganh guoqv nyei junh baeng. Maaih deix m'sieqv dorn weic maaih sienx fim, duqv ninh mbuo daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Aengx maaih deix mienh zuqc mienh zeix taux daic. Naaiv yietc zungv maaih sienx fim mienh oc, hnangv naaiv. Maiv nyiemc mau weic duqv fungx cuotv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux weic haih nangh daaih duqv gauh longx nyei maengc. Maaih deix mienh zuqc mienh buatc doqc jatv, zuqc jaa-fin mborqv, aengx maaih deix zuqc limc ndoh jienv, yaac zuqc wuonx loh. Maaih deix zuqc mienh longc jaa-fin la'bieiv zong. Maaih deix zuqc mienh njoux zoux i maengx i nqanx. Maaih deix zuqc mienh longc nzuqc ndaauv daix daic. Ninh mbuo buix ba'gi yungh ndopv, dorngx lui-houx yaac youh jienv mingh, jomc duqv kouv haic, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic. Naaiv norm baamh gen zungv maiv puix ninh mbuo yiem. Ninh mbuo youh jienv deic-bung-huaang, youh jienv mbong mingh, yiem mbaengc kuotv caux ndau-kuotv. Naaiv deix mienh duqv mengh dauh longx weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim, mv baac Tin-Hungh laengz bun nyei buonc ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv. Ninh mbuo weic mbuo dingc ziangx gauh longx nyei za'eix, se wuov deix mienh oix zuqc caux mbuo yietc jauv cingx daaih haih duqv dunh yunh nzoih. Se gorngv mbuo benx sienx Yesu mienh nor, mbuo zuqc hiuv dingc hnyouv naaiv deix yietc zungv loz-hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih sienx fim liuz, mv gunv nziex mienh zoux doqc haaix nyungc, nziex mienh zoux hoic ndongc haaix, yie mbuo yaac mv tuix bouc. Maiv gunv zuqc mienh nqanx zoux i nqanx, maiv gunv zuqc dapv loh wuonx loh, yie mbuo yaac mv tuix bouc, laengz daaih laengz sienx Yesu duih nyungc hnangv. Maiv gunv zuqc mienh zoux doqc ndongc haaix oc, zuqc mienh jatv ndongc haaix, zuqc mienh daanh mbuo ndongc haaix, mbuo yaac maiv tuix bouc, daaih laengz sienx Tin-Hungh hnangv, mv cuotv sienx Yesu. Mv baac yie oix mbuox taux mbuo ih jaax hnoi maaih deix fungc hnangv nor, zoux haaix nyungc maiv maaih sienx fim, zoux haaix nyungc zungv ndongc mv deix loz-hnoi mienh sienx ndongc naaiv kouv oc, maiv maaih houx zuqv yaac youh jienv deic-bung-huaang mingh, yaac mv tuix bouc. Mv baac mbuo za'naaic ih zanc mbuo ndongc naaiv nyei youh, mv baac mbuo zoux hnyouv mv oix sienx oc, sienx sienx gau aengx cuotv mi'aqv. Zoux haaix nyungc? Weic haaix diuc sienx gau aengx cuotv? Weic haaix diuc mv maaih sienx fim? Hnangv naaic se daaih oix zorqv norm eix leiz daaih bun mbuo, gorngv taux mbuo gorngv, yie mbuo zuqc maaih sienx fim, mv dungx tuix bouc. Se gorngv daaih tuix bouc mbuo ziangx naaic baeqc baeqc sienx gau wuov douc wuov diev gau kouv wuov, sienx gau wuov. Sienx fim ziangx naaic yietc dangh hnangv maiv maaih aqv. Sienx fim ziangx naaic nzengc mi'aqv. Aengx huin nqaang aengx mingh lorz mienv sipv, aengx huin nqaang mingh lorz mienv baaix buoqc zaangc. Hnangv naaic mv zeiz. Yie mbuo taux mbuo oc, dunh yunh nzoih se dongh naaiv deix mienh oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv maaih sienx fim nyei mienh, maaih sienx fim nyei wuov gitv lungh ndiev. Naaiv norm baamh gen ninh mbuo zungv maiv puix yiem naaiv norm baamh gen mbuo huaam oc. Ging-Sou nor gorngv, dongh mv jauv mienh naaiv, loz-hnoi naaic, maiv, naaiv norm baamh gen ninh mbuo zungv maiv haih yiem haaix ndau. Ninh mbuo zuqc mingh yiem mbaengx-kuotv, weic ninh mbuo jomc duqv kouv haic, youh jienv mingh, maiv maaih dorngx yiem, zuqc mingh yiem mbaengx-kuotv, ndau-kuotv. Mv norm baamh gen ninh mbuo zungv mv puix yiem. Nyaiv haic, mv puix yiem. Mienh maaih yie mbuo mv maaih. Yie mbuo weic sienx Tin-Hungh daaih yie mbuo jomc duqv kouv haic, weic mienh zeix yie mbuo, weic mienh nqemh yie mbuo, mv baac mv tuix bouc. Hnangv nor yie oix bun mbuo bieqc hnyouv taux ndaangc Ging-Sou dorh mbuo, mbuo bieqc hnyouv taux liuz, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv sienx fim se hnangv nor. Nor mbuo mingh yiem gorngv bun mbuo hiuv nyei waac, introduction se dongh haaix, se weic ih hnoi oc. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang, kungx gorngv taux wuov deix dongh maaih sienx fim nyei mienh. Janx waac heuc Faith Hall of Fame oc. Janx waac hnangv nor gorngv, dongh wuov maaih sienx fim mienh nor heuc Faith Hall of Fame oc. Dongh naaiv nyungc, dongh naaiv baan mienh, ninh mbuo yaac zoux zingh ginx oc gorngv, Tin-Hungh zoux ziex nyungc longx fai mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo. Hnangv nor, Tin-Hungh zoux camv nyungc bun ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo daaih mangc gaax oc, sienx fim se haih zoux haaix nyungc longx nyei sic bun dongh sienx Tin-Hungh longx nyei mienh. Mbuo zuqc mangc gaax, dongh sienx Tin-Hungh longx nyei mienh, sienx fim maaih zoux bun mbuo dongh haaix nyungc ih jaax hnoi oc. Ih hnoi mbuo maaih biei diuc jauv oix gorngv taux nyei se maaih hnangv naaiv. Da'yietv nyungc, weic zuqc sienx fim, Tin-Hungh zoux longx haic nyei sic bun naaiv deix mienh. Weic zuqc sienx fim oc. Because of faith, God did great things to these people. Dongh naaiv deix mienh, Tin-Hungh maaih sienx fim, ninh maaih sienx fim, Tin-Hungh zoux zingh longx bun ninh mbuo. Wuov zanc wuov ninh mbuo kouv, ninh mbuo youh jienv lungh ndiev mingh. Naaiv norm baamh gen ninh mbuo mv puix ninh mbuo yiem mv baac nqa'haav ninh mbuo duqv, nqa'haav ninh mbuo duqv. Aengx mbuo gorngv, ninh gorngv oix mbuo dongh mv deix mienh naaiv yietc zungv yiem jienv nor, mbuo oix caux mbuo yiem jienv naaiv ih zanc norm lungh ndiev naaiv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv aqv, duqv dunh yunh nzoih aqv, benx sienx Yesu mienh aqv. Hnangv nor, benx yie naaic daaih. Da'nyeic nyungc, weic zuqc sienx fim, Tin-Hungh yaac zoux hlo haic nyei sic weic ninh mbuo. Because of faith, God did great things for His people. Hnangv naaic, dongh wuov mbuo zoux nyungc longx nyei bun, zoux nyungc hlo haic nyei sic bun, weic zuqc Tin-Hungh liouh ninh mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, ninh mbuo zungv jomc gorn mv baac nqa'haav ninh mbuo duqv zipv mi'aqv. Longx haic nyei sic se duqv zipv nyei, ninh mbuo duqv daic liuz haih paan nangh nyei. Dongh wuov deix m'sieqv dorn, a'jang Ging-Sou gorngv taux maaic buonv-sin m'sieqv dorn wuov oc. Mv baac mbuo mv zeiz, mv duqv fih hnangv dorngc gorngv maaic buonv-sin mienh yiem naaic gorngv taux maaih sienx fim. Se eix leiz ninh mv dauh m'sieqv dorn naaiv, zinh ndaangc ninh maaic jiex buonv-sin nyei mv baac nqa'haav ninh goiv hnyouv mi'aqv. Liuz Tin-Hungh dorh ninh, bun ninh wuov maaih sienx fim daaih aqv. I^saa^laa^en Mienh ninh caaiv juov, ninh bingx cuotv. Gorngv ninh mv bingx nor, I^saa^laa^en Mienh deix caaiv juov deix mienh daic mi'aqv. Caaiv juov se mienh leiz se hnangv mbuo gorngv, Janx-Laauv waac gorngv การเผา oc, mingh sipv kaux nyei mienh wuov. Dongh deix mienh naaic mingh caaiv juov, ninh bingx cuotv mi'aqv. Liuz ninh mbuo maiv zuqc daic, maiv zuqc caux wuov deix ganh dingc zuiz nyei mienh zuqc daix daic hnangv nor mi'aqv. Nqa'haav ninh maaih sienx fim se weic naaic, mv zeiz gorngv maaic buonv-sin mienh yaac yiem naaic, mv zeiz hnangv nor oc. Se ninh tiuv hnyouv mi'aqv. Da'faam nyungc, weic zuqc sienx fim Tin-Hungh zoux hlo haic nyei sic yangh ninh mbuo daaih, yaac caux ninh mbuo yiem. Tin-Hungh zoux hlo haic nyei sic yangh ninh mbuo daaih caux ninh mbuo yiem. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv yangh ninh mbuo daaih naaic haaix nyungc? Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang wuov, yaac fiev jienv gorngv oc, taux wuov deix zoux kuv sic nyei m'jangc dorn. Fiev gorngv taux zoux kuv sic m'jangc dorn caux m'sieqv dorn dongh wuov dauh. Ninh mbuo gorngv zoux kuv sic mienh se benx wuov sienx longx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv gunv ndongc haaix ga'naanh mv baac mv tuix bouc, maiv gunv ndongc haaix kouv mv tuix bouc, zoux kuv sic, Tin-Hungh ceng ninh mbuo, Tin-Hungh taaih ninh mbuo zoux kuv sic nyei mienh. Da'feix nyungc wuov oc, mbuo hnangv haaix nor haih longc, haih caux, haih hlo oc? Mbuo hnangv haaix nor haih longx faaux oc? Longx haih caux haih hlo faaux nyei sienx fim yiem Tin-Hungh naaic gaax mbuo oc. How can we have a great and growing faith in God? Mbuo hnangv haaix nor haih sienx fim haih hlo faaux yiem Tin-Hungh? Sienx fim haih hlo faaux oc, mbuo haih zieqv duqv maaih sienx fim se yiem Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo. E^fe^so 2 zaang 8 yiemc. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Naaiv mbuo duqv njoux, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh ceix bun mbuo longx haic nyei zingh nyeic. Tin-Hungh ceix bun mbuo, gorngv meih maaih sienx fim diev jienv taux setv mueiz, mbuo mv tuix bouc, mbuo duqv longx nyei ga'naaiv, Tin-Hungh ceix bun mbuo. Yiem Lugaa, mbi naaiv, Lugaa 7 zaang 5, 6 yiemc oc. Gong-Zoh mbuo mbuox Ziouv, wuov zanc Yesu caux sai-gorx mbuo gorngv naaiv deix waac, ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, Tomatv, Yesu, ninh mbuo mbuox Ziouv gorngv, Tov bun yie mbuo sienx gauh henv deix oc. Ziouv dau, Se gorngv meih mbuo maaih sienx fim, lomh yietc norm jaax nyim nor, meih mbuo haih mbuox naaiv diuh saeng-forng ndiangx, Liemh nzungh baeng cuotv suiv mingh zuangx wuov koiv gu'nyuoz maah! Ndiangx zungv oix muangx meih mbuo nyei waac. Hnangv naaic, mbuo maaih yietc norm, maaih sienx fim lomh yietc norm jaax nyim. Ging-Sou beiv la'jaax nyim faix jiex, nyungc-nyungc ga'naaiv nyei nyim naaic, la'jaax nyim gauh jaaix gauh faix jiex liuz, Ging-Sou daaih beiv mbuo nyei sienx fim. Beiv taux Yesu gorngv, gorngv meih maaih sienx fim lomh yietc norm la'jaax nyim nor, ndongc naaic duqv fai? Maiv zeiz oc. Ninh gorngv naaic, se gorngv meih mbuo naaic lomh ninh norm la'jaax nyim yaac maiv ndongc, yaac maiv ndongc norm la'jaax nyim hlo, meih mbuo maiv maaih sienx fim. Yesu gorngv, gorngv lomh naaic la'jaax nyim nor, heuc saeng-forng ndiangx suiv duqv njiec koiv gu'nyuoz. Saeng-forng ndiangx beiv taux nzungh ndo haic, ninh maaih da'dingx nzungh ndo haic yiem saeng-forng ndiangx. Aqc duqv wetv, aqc duqv mbaang, aqc duqv maiv ngaengc wetv nyei ndiangx, saeng-forng ndiangx. Yie Ging-Sou daaih beiv taux saeng-forng ndiangx, aengx beiv taux sienx fim lomh nzoih jaax nyim. Hnangv naaic, mbuo maaih sienx fim lomh nzoih jaax nyim nor, mbuo zoux duqv naaic. Mv baac Yesu gorngv meih mbuo maiv maaih sienx fim, eix leiz bun cing se hnangv nor. Sienx fim yaac oix zuqc zanc-zanc longc jienv yiem nyei. Maaih sienx fim se oix zuqc zoux sic hinc cuotv daaih, bun cing za'gengh maaih nyei ndie. Sienx fim yaac yiem haiz liuz Tin-Hungh nyei waac yaac oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo haih maaih wuonv nyei sienx fim se oix zuqc muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux. Haih maaih sienx fim nyei mienh yaac zanc-zanc oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zanc-zanc oix zuqc zoux naaiv oc. Maaih sienx fim mienh oix zuqc haiz duqv longx, oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Yietv daux gaux fai yietv gorngv deix nyungc, o, laengz zingh Tin-Hungh oc. O, laengz zingh Tin-Hungh, hnoi mbuo mingh Saulo nzuonx daaih biauv daaih. Mingh Saulo lorz duqv buatc orv nyei fai oc, buonv duqv nyei fai mv duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nzuonx daaih. O, laengz zingh Tin-Hungh, hnoi mbuo mingh gau, ndoqv se mbatc duqv deix mbiauz nyei. O, laengz zingh Tin-Hungh, hnoi mbuo mingh ndeic oc, se gaeqv duqv deix hingh njoux camv nyei, gaeqv duqv deix mbiauz longx nyei oc, daaih bun, siou duqv deix mbiauz longx nyei, daaih bun mbuo hmuangv doic. Laengz zingh Tin-Hungh. O, hnoi yie mingh gorx hei fai tov doix maaiz duqv deix lui-houx nzueic nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih sienx fim mienh zuqc hnangv nor hinc cuotv daaih, zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh yiem hnyouv, zanc-zanc gorngv longc jienv yiem sienx fim naaic. Gorngv mbuo mv longc sienx fim, kungx la'kuqv haaix nyungc yaac mv gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv nyei waac daaih mv gorngv taux. Tin-Hungh zeix bun mbuo nyei fuqv camv nyei, mv baac mbuo maiv jangx taux, mbuo mv longc nor, benx mbuo mv maaih sienx fim. Naaic mbuo mv gaengh maaih sienx fim. Mbuo mv oix gorngv taux joux waac, laengz zingh Tin-Hungh joux waac, naaic mbuo mv gaengh maaih sienx fim. Gorngv mbuo maaih sienx fim, meih zuqc gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh joux waac, bun cing za'gengh maaih sienx fim nyei mienh hnangv nor. Maaih sienx fim mienh jangx longx oc. Setv mueiz waac, wuov zanc Yesu nzauh haic, nzauh weic zuqc ninh buatc ninh nyei sai-gorx mbuo maiv maaih sienx fim. Sai-gorx mbuo maiv maaih sienx fim hnangv nor. Yiem Matv^taai 8 zaang 25 taux 26 yiemc wuov, 25 yiemc, sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv, daaih njoux maengc oc. Gorngv mbuo daic loh. Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. Yesu ziouc jiez sin daaih hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac hapv, haaix nyungc yaac sekv nzengc mi'aqv. Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. A'jang gorngv wuov nyungc, mbuo tuix bouc, mingh sienx mienv tuix bouc, sienx duqv hei haic weih. Meih mbuo maiv nyiemc za'gengh maaih Tin-Hungh. Meih mbuo laaic duqv mienv gauh hlo jiex Tin-Hungh. Maiv gauh hlo lorqc. Mienv maiv gauh henv Tin-Hungh lorqc. Mienv maiv gauh haih Tin-Hungh. Tin-Hungh gauh haih jiex mienv. Tin-Hungh yiem mienv nyei, mienv yiem Tin-Hungh buoz-ndiev, mienv yiem Tin-Hungh ga'ndiev maengx. Tin-Hungh bienv mienv ndortv baamh gen, mbuo bieqc hnyouv fai? Bienv mienv ndortv baamh gen daaih, njiec douz-koiv, njiec wuom, njiec koiv gu'nyuoz mingh ndo jiex nyei dorngx, 1000 hnyangx wuonx jienv mienv. Mbuo hiuv nyei fai? Hnangv naaic mbuo mv horpc zuqc guinh hmien, huin hmien daaih aengx sienx gau Yesu aengx huin hmien daaih aengx guinh nqaang daaih aengx sienx nzunc mienv. Maiv maaih dauh zoux duqv saauc. Bieqc hnyouv fai oc? Mienv yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Mienv daaih zuqc Tin-Hungh gunv. Hnangv hmuangx yiem naaic wuov dauh njiec nor, ninh gorngv taux mbuo mienh saauv lomc naaic, lomc zaangc ga'naaiv naaic mienv gunv jienv nyei. Liuz aeqv, oix zuqc nduov sipv orqc mienv, cingx daaih gorngv sipv orqc mienv. Yie gorngv nyungc mienv, mienv gunv naaic hnangv nor, haih gunv mbuo mangc duqv buatc nyei fai, mienv haih gunv nyungc-nyungc orv fai oc, domh zaangc orv naaic, Tin-Hungh zeix daaih naaic, yie zungv gorngv taux Tin-Hungh nor. Ninh gorngv, daaih gunv nyei, gorngv gunv nor ninh mv haih bun mbuo, mv haih cui daaih bun mbuo zorqv duqv nyanc. Mv baac yie haiz mbuo jienv yiem hnyouv oc, yiem mv zeiz ninh gorngv. Se ninh sienx oc, ninh gauh gox mbuo, benx zuqc ninh gauh gox yie. Hnangv nor naaic yie sienx ninh, yie mv zeiz ninh gorngv. O, daauh nzunc yie haiz gorngv, o, mienv gunv lomh zaangc orv, nyungc-nyungc orv naaic mienv gunv mbuo, bun mbuo, mienv, mbuo buonv duqv naaic, mbuo haih zorqv duqv daaih zoux lai nyanc naaic, mienv bungx mienv cui bun mbuo nor, ninh gorngv hnangv nor. O, benx nyei daauh nzunc duqv haiz. Hnangv naaic, ninh mbuo sienx mienv, ninh gorngv jienv ndaangc, ih hnoi mbuo daaih mangc gaax mbuo nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nduov benx ih hnoi nyei sienx fim oc, gorngv taux bun mbuo duqv bieqc hnyouv, nduov mbuo caux Tin-Hungh nyei sienx fim. Tin-Hungh bun mbuo maaih norm sienx fim oc. Mv zeiz mbuo sienx buv nyei sienx fim. Mv zeiz mbuo sienx mienv nyungc sienx fim. Mv zeiz mbuo sienx oix zuqc mingh casino oc, ndouv qom qom nyei ndouv dangh ziouc duqv camv. Mv zeiz mbuo sienx nyungc. Mv zeiz mbuo sienx gauh maaiz hueix duqv camv. Mv zeiz mbuo sienx naaic, mbuo mv duqv sienx. Gorngv hueix naaic maaiz zuqc lorqc. Mbuo daux gaux maah, daux gaux liuz maaiz hueix naaic, mienh muoz, yie sienx gorngv mbuo ganh sienx nor, yie se mv sienx hnangv nor. Mv dungx sienx gorngv duqv sienx hnangv nor zanc-zanc mbuo zuqc ndortv nyaanh maaiz hueix oc. Maaiz zuqc hueix nyei jauv duqv sienx. Mbuo naaiv nyungc naaiv sic naaiv zoux hoic mbuo ganh hnangv oc. Mbuo zanc-zanc ndortv jienv mingh ndortv jienv mingh, baac mbuo mv duqv lorqc. Ninh mbuo nduov mbuo ndortv camv jienv mingh. Casino yaac baac, haaix nyungc yaac baac, mbuo mingh daaih mbuo ganh ndortv. Naaic mbuo mv duqv sienx camv oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mv dungx hnoi-hnoi mingh yiem casino. Mbuo sienx Yesu mienh mv dungx hnoi-hnoi mingh maaiz hueix bun mienh buatc. Yie buatc maaih deix naaic, yie mv zeiz gorngv dauh, yie buatc yie gorngv taux yie buatc nyei oc. Buatc maaih deix naaic, jiu-baang doic nyei, yie ga'naaiv dauh daaih maaiz hueix oc. Yie longc mbu'ziex mbu'ziex naaic mbuo hopv ziouv oc, yie longc mbu'ziex ziex ndorn oc, yie maaiz hueix. Yie mbuox mbuo oc, mbuo mv dungx sienx. Mbuo sienx fim naaic mbuo mv dungx sienx naaic. Se gorngv taux hnangv nor, meih mbuo maaih nyaanh oc, meih mbuo maaiz yaac mv dorngc yie lorqc. Mv baac yie oix bun mbuo hiuv taux gorngv sienx Yesu mienh nyei sienx fim mv zeiz sienx daaih mingh maaiz hueix, mv zeiz sienx daaih mingh zoux za'eix za'eix, mv zeiz sienx daaih mingh zoux zuangx กัญชา duqv camv, mv zeiz sienx hnangv nor oc. Weic zuqc maaih dauh youz ninh gorngv, sienx Yesu naaic zuangx maiv duqv กัญชา, cuotv Yesu daaih, cuotv mv sienx Tin-Hungh daaih mingh zuangx กัญชา, mv nzunc duqv nyei fai mv duqv? Ninh se dorn gorngv, maiv duqv lorqc. Nzunc nzunc naaic kungx hoic yie hnangv, ndortv camv gorx, kouv gorx. Naaiv naaic zinh ndaangc ninh daaih mbuo jiu-baang lorqc, mv dauh youz lorqc. Ninh wuov sienx mienh nyei, ih zanc wuov cuotv mienh se hnangv nor, gorngv taux bun mbuo hiuv oc. Laengz zingh oc.